Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد فصل الله تعالى مخدوش Дыкъэзыгъэщӏауэ иджыри зэ дыкъэзыгъэщӏыжынум, псори зи ӏэмыщӏэ илъым, псори зи лъабжьэ щӏэтым, зи псалъэм зыри фӏэмыкӏыфынум. Муслъымэн жэмыхьэт, мы дунейр ауэдизу гугъуу зэхэлъщи, зыри къыбгурымыӏуэжу, Къэхъур зыхуэпхьынур умыщӏэжу утыкум уизэрыхьу укъыщинэ щыӏэ. Ауэдэхэм дей мы дунейм нэхъ ӏэмалыфӏ дыдэу щыӏэр умыпӏэщӏэнрэ, пӏэщӏэгъуэкӏэ унафэ къыумыщтэнрэ, иджыпсту узэрыхуа щытыкӏэм зэи укъимыкӏыфыну, абы зыкӏи зимыхъуэжыну къыпщымыхъунра. Зыгуэр къазэрылъэӏэсу куэдыр йоувыкӏ, Сэ сытыт си лажьэр? Сэ щхьэ нэхъ къыслъэӏэса? Сэ сыткӏэ мыр нэхъ къэзлэжьа? жаӏэу. А псалъэхэр Аллаху Тэхьэлам хуэгъэзауэ цӏыхум жиӏэмэ, е ауэдэ гупсысэ и гум илъмэ, ар егъэлеяуэ шынагъуэ. Къурӏэн лъапӏэм апхуэдэхэм ящыщ зы щапхъэ къокӏуэ, Уэ амма иза ма бтэлаху фэкъэдэра алейхи ризкъэ фэекъулу рабби аханэн. Тхьэм цӏыхур игъэунэхуу ерыскъым кӏэричмэ, жи, нэхъ мащӏэ ищӏмэ, си Тхьэм сигъэпудащ, жеӏэ, жи. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, мылъку куэду къыбгъэдилъхьэмэ, хэхъуапӏэ, къэкӏуапӏэ куэду къритмэ, абыкӏэ Алыхьым къигъэлъапӏэу, мылъкум теухуауэ зыгуэр и ӏуэхур мыхъумэ, Алыхьым къигъэпуду ара зэрегупсысыр. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыращи, мы дунейм къулейуэ, бейуэ тетхэм псоми Алыхьым и нэфӏыр къащыхуауэ, мыдкӏэ абыхэм яхуэмыдэхэм Алыхьым и нейр къащыхуауэ ара. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ, гъэлъэпӏэнри, гъэпудынри мылъкум елъыта. Нэгъуэщӏ цӏыху лӏэужьыгъуэ щыӏэ, къыщыщӏу хъуар нэгъуэщӏым трилъхьэу. Мопхуэдэр къызэфыгъуа, модрейм нэ къыстригъэхуа, мобы щхъухь къызихьэлӏа, модрейм зыгуэр сэ щхьэкӏэ итха, мис ауэдэ. Ауэдэ защӏэщи, псори ягъэкъуаншэ, езыхэм зыкӏи загъэкъуэншэжкъым, пэжыр къалъыхъуэкъым зэикӏи. Мы аят лъапӏэр дэнэ яхьыну пӏэрэ ауэдэ цӏыхухэм? Уэма асабакум мин мусибэтин фэбима кэсэбэт айдикум жызыӏэр. Сыт хуэдэ гузэвэгъуэ, насыпыншагъэу къыфлъэӏэсми, ар фэ езым фи ӏэкӏэ къэвлэжьыжауэ аращ, жызыӏэр. Мыдкӏэ цӏыху щыӏэ, зыгуэр къызэрылъэӏэсу и тхьэусыхафэр иришажьэу, хэт хуэзэми хуэгъыу, хуэбжу, псом я дежи гущӏэгъу гуэр къыщилъыхъуэу. Ауэ ар хэкӏыпӏэ? Ар хэкӏыпӏэкъым. Атӏэ япэ дыдэ тхьэусыхафэр зыбгъэдэлъхьэн хуейр а узыхуэтхьэусыхэхэри икӏи уэри укъэзыгъэщӏыжа Алыхь Тэхьэлара. Адэкӏэ уи гукъеуэм къедэӏуэфынум, зи гур къыпщӏэузынум, зыгуэр уи ӏуэхум хэзылъхьэфынум ӏуэхур бгъэдэлъхьэ, умытхьэусыху. Мыдкӏэ зыгуэр къалъэӏэсамэ, вакъэ зэв иувамэ, Гуэныхь ящӏэмэ, гуэныхь гуэрым хэӏэбэмэ, хыхьэмэ, абыкӏэ ящхьэщыкӏын я гугъэ. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ нэхъ ӏеиж ящӏурэ ауэдэхэм я ӏуэхур. Псалъэм папщӏэ, фадэ, фадэ зрихьэлӏэмэ, фадэ ефэмэ, е тутын жьэдилъхьэмэ, е нэгъуэщӏ щхъухь гуэр зрихьэлӏэмэ, ящхьэщыкӏын я гугъэ куэдым гузэвэгъуэр. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ мафӏэм сагъыз хакӏэу, я ӏуэхури нэхъри зэӏащӏэу ара ауэдэхэм. Ауэ абы нэхърэ нэхъ ӏеижыращи, икӏи нэхъ шынагъуэжыращи, гузэвэгъуэ гуэр къалъэӏэса нэужь, я щхьэр мы дунейм трахыжмэ, заукӏыжмэ, тыншыжын я гугъэу загъэунэхъужыпэ куэдым. Ауэдэ цӏыхур дуней мафӏэм хэкӏыу ахърэт мафӏэм хэпкӏэу ара? Дэтхэнэра а тӏум нэхъ гуащӏэр? Мыдкӏэ и ӏыхьлыхэм, и унагъуэм бэлыхьу ятрилъхьэр-щэ? Гузэвэгъуэ цӏыхум къыщылъэӏэсам и дей тобэ къихьыжу Аллаху Тэхьэлам нэхъ пэгъунэгъу зыхуищӏыжын и пӏэкӏэ зыри хуэмеижу, и щхьэр къыфӏэхуауэ, и гугъэри фӏэкӏуэдауэ уэрамым щыдыхьэж щыӏэ, и мэжджыт кӏуэнри къигъэнэжу, уеблэмэ и нэмэзри хыфӏидзэжу. Ауэдэ цӏыхум а къыщыщӏар зэикӏ а къыӏэщӏэщӏам елъытауэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Аллаху Тэхьэлам ущымыгугъыжу, абы и дежкӏэ умыплъэжу ухъуныр егъэлеяуэ шынагъуэ. Уэла тэйӏэсу мин раухьиллах, Алыхьым и гущӏэгъум фи гугъэр хэвмыхыж, иннэху ла ейӏэсу мин раухьиллахи иллэл къэумул кафирун, Алыхьым и гущӏэгъум зи гугъэр хэзыхыжыр диныншэра, джаурхэращ. Муслъымэн жэмыхьэт, мы дунейм хэкӏыпӏэ зимыӏэ зыри телъым, зыри щыӏэм, сыт хуэдэ гугъуехьми кӏэух иӏэ, уеблэмэ гугъуехьыр нэхъ хьэлъэ дыдэ щыхъуам и дей, Абы и кӏэухыр гъунэгъу къызэрыхъуам ар и щыхьэт. Арамэ, дызыхущӏегъуэжын, уеблэмэ дыхущӏегъуэжми зэи и пӏэ тхуимыгъэувэжын гуэр длэжь хъунукъым, атӏэ шыӏэныгъэр лъабжьэу къэщтэн хуей. Аллаху Тэхьэлам сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар, дыщымыуэу ди щхьэкӏэ икӏи щыдмыгъауэу дунейм Алыхьым дытригъэт. Нобэ гугъу хэт ехьрэ жыпӏэу щытмэ, гугъу йохь ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр. Мис абыхэм шыӏэныгъэ дахэ Алыхьым къабгъэдилъхьэ, хэкӏыпӏэ дахэ Алыхьым къарит. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.